kan ɣef terbaɛt n la JSK yewwin abrid ass-akini ɣer, yewwin abrid, enfin, ma ad d-iniɣ abrid, ça veut dire tufeg di tmesrifegt ɣer, amek i s-qqaren, ɣer le Congo, la République démocratique du Congo, anda ffɣent-d ttṣawer akini, donc qelɛen ass, ad yili qelɛen, ad yili qelɛen ɣef lewhi n 4 tmeddit ɣer Brazzaville, akka i d-tettwalim dakini, anda ad uraren timlilit i d-iteddun, timlilit i d-iteddun, bien sûr, n la Ligue des Champions africains. Akken teẓram, la JSK texdem un bon résultat zdat n Petro Luanda, ulac ar ulac, terbeḥ dagi contre Wydad Casablanca. Tura ad terzu ɣer terbaɛt akini n Lkungu. Ad d-iniɣ kan, yeffɣen-d yismawen n wid i d-ikunvuki Milud Ḥemdi, d wikini i d-tettwalim dakini, wid yeddan ar dihina bac ad uraren, Mejadel, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Ṣalḥi, Crayṭiya, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Buḥkak, Suyad, Gemrud, Geṭṭal, Neccaṭ, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ɛlili, Gennina, Mwaki, Bumecra, Waṭara, Zerdum akked Buɛaliya. D wikini i yewwi yid-s, donc, Milud Ḥemdi bac ad ḥeḍren timlilit akini, d yiwet n temlilit ara d-yilin, akken teẓram, deg unnar iwumi qqaren Alphonse Massamba i Brazzaville, ass n ssebt, 25 furar, ɣef 4, ɣef saɛtin n tmeddit, ɣef saɛtin n tmeddit akka d-twalim dakini. Donc, voilà. Ma tebɣam kan ad d-nefk une fiche technique n terbaɛt akini n Vita Club, ad tt-id-nesmekti, xas nehḍer déjà fell-as. Donc, Vita Club akini tettekki-d, donc, le groupe A, akka am JSK, donc ad uraren deg unnar Alphonse Massamba Brazzaville ɣef saɛtin. Les arbitres d Djindo Louis n Bénin. Tarbaɛt akini tennulfa-d deg useggas 1936. Attan akkagi tura d tamezwarut i le classement n championnat n Congo s 31 tnuqiḍin, turar 11 temliliyin, terbeḥ 10, texdem yiwen match nul u texsir ula d yiwet. Ça veut dire, attention, tuɛer, xas akkenni nwala lexbarat i d-yeffɣen, texṣer zdat Petro Luanda, sin yiswiyen ɣer yiwen, yernu deg unnar-is. Alors, donc, voilà, ilaq ad t-id-nini akkagi. Donc, voilà, balak ad d-rnuɣ kan awal diɣenni ɣef terbaɛt akini, akka wen-nniɣ, tennulfa-d deg useggas 1935 neɣ 36, tewwi la Ligue des Champions en 1973. Ssawalen-as les Dauphins Noirs, yiwen n lweqt ssawalen-as les Dauphins Noirs, Banavea, umbeɛd ssawalen-as Football Club Renaissance, umbeɛd ssawalen-as Association Sportive Diable Rouge, umbeɛd Association Sportive Victoria Club, u deg 72 armi d 90 i d-yeffeɣ yisem akini, Association Sportive Vita Club. Les couleurs-ines, donc, vert, noir et jaune. Tesɛa yiwen unnar i yetturar, qqaren-as le Stade des Martyrs, yettawi azal n 80,000 leblayes i izemren ad d-kkin deg-s. Voilà d acu ara d-nini. Nniɣ-awen ass n 18 furar-agi texṣer deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Petro Luanda, anda i d-tewwi la JSK zdat n Petro Luanda, tewwi-d un point. Donc, ulac ar ulac. Donc, mais quand même, Vita Club-agi yessbin-d belli ad taɛer cwiya i la JSK. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini.